تيار تعمل وبدأت البحث. البث الحي من الطائرة بدون جنود تيار. الأعداء على الأرض. وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء. جنود الأعداء. جنود الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. جنود الأعداء. هل تسمعوني؟ جنود الأعداء. جنود الأعداء. جنود الأعداء. جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهدت القوات الأعداء. شوهدت وحدات الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. بدون تيار تعمل وبدأت البحث. ظهرت قوات الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. شوهدت النار. جنود جنود الأعداء. سريا للأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء من الأعداء. ظهر جنود الأعداء. سريا للأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. توقفت عن العمل. جنود الأعداء على الأرض. ظهرت قوات الأعداء تتحرك. لك ذلك. التجهيزات صارت في موقعها. ظهرت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شكرا أيها البطل. ظهر جنود الأعداء. ظهرت قوات جنود الأعداء على الأرض. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. شكرا. أدين لك. جنود الأعداء على الأرض. جاري البث الحي من الطائرة بدون تيار. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء. التجهيزات صارت في موقعها. الطائرة بدون تيار تعمل. ظهر جنود الأعداء. قوات الأعداء. الناس من الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. بدأت كذلك. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. تم التعرف على وحدات الأعداء تتحرك. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء.
ظهر جنود الأعداء. انطلق نطلب تعزيزات. حول. نفذ وقود الطائرة. تغيير للأعداء. وحدات الأعداء على الأرض. جنود الأعداء. ودافع عن هذا الموقع. شوهد جنود الأعداء. شكرا. أدين لك بوحدة. تغيير للأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. شوهد جنود الأعداء. تغيير للأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. شكرا لك. يوجد قناص في المنطقة. الأعداء. شكرا. جنود الأعداء. تم التعرف على جنود الأعداء. ظهرت قوات الأعداء. حول. جنود الأعداء على الأرض. تعزيزات. حول. حاضر. قناص من الأعداء. قناص. ظهر جنود الأعداء. قناص. لك ذلك. شكرا. أدين لك جاري بوحدة. البث الحي من الطائرة بدون طيار. وحدات الأعداء تتحرك. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. قوات أعداء. حول. قوات أعداء. حول. قوات الأعداء. حول. تم التعرف على الأعداء. قوات أعداء. حول. تم التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ تم التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ بدأت البث. شكرا أيها البطل. الله. جنود الأعداء على الأرض. شوهد ظهر جنود الأعداء. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ التجهيزات. تحركات الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. حاضر. وحدات الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء تتحرك. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. تم التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ تم الاستيلاء على إحدى النقاط. ظهر جنود الأعداء. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. ظهر جنود الأعداء. تم التعرف على سرية شوهد قناص من الأعداء. هل تسمعوني؟ جنود الأعداء على الأرض. يوجد قناص. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. تم التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ بدأت البث. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. شوهدت قوات الأعداء. حول ذلك. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. ظهرت قوات الأعداء. حول. قوات الأعداء. حول. قوات الأعداء. حول.
ضرب قوات الاعداء حول. قوات الاعداء حول. ضرب قوات الاعداء حول. شكرا أيها البطل. تم فتح المنطقة وهي تحت السيطرة. جنود الأعداء على الأرض. فقدنا السيطرة على وحدات الاعداء تتحرك. ظهر جنود. تم مسح جميع المناطق. الموقع لك ذلك. حول. لك ذلك. شكرا لك. حاضر. لك ذلك. تم التعرف على المنطقة. تم التعرف على سرية قناص من الأعداء. تم التعرف على سرية الأعداء. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. حول. ضرب قوات الأعداء حول. شكرا. أدين لك. جنود الأعداء على الأرض. ظهر جنود الأعداء. قوات الأعداء. تحركات للأعداء. قناص من الأعداء. ضرب قوات الأعداء حول. ضرب قوات الأعداء. حول. سيارة توقفت عن العمل. يوجد قناص في المنطقة. شكرا. جاري البث الحي من الطائرة بدون توجد قوات الأعداء. Enemy troops identified. Do you copy? UAV online and transmitting. Enemy infantry spotted. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. Enemy activity. Do you copy? You got it. Enemy units on the move. Enemy infantry spotted. Enemy units on the move. You copy? UAV online and transmitting. Hostiles on the ground. You got it. Hostiles on the ground. Okay. Enemy troops. Hostile enemy activity. You copy? Damn it. Supplies at your position. Follow me, soldiers. Enemy troops. Enemy troops. Affirmative. Enemy activity. Do you copy? Enemy activity. You copy? Enemy activity. Enemy units on the move. Hostiles on the ground. Enemy troops. Enemy units on the move. Enemy units on the move. Requesting reinforcements. Over. On ammo. Do you copy? Online and transmitting. Enemy troops. Hostiles on the ground. Move it. Thanks, Champ. Enemy sniper. Enemy sniper. Spotted. UAV is being on fuel. Transmission. Thanks. I
on this mark. Enemy troops! All clear. Position under control. Out. Hostiles on the ground. Hostile forces spotted. Over. Enemy troops! Enemy troops! Hostiles on the ground. Well done. Thanks. Much appreciated. Sniper! All clear. Hostiles on the ground. On this mark. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy activity. Do you copy? Enemy infantry spotted. Enemy troops identified. Do you copy? Enemy units on the move. Hostile infantry spotted. Over. Enemy trooper. Enemy forces spotted. Sniper! Enemy infantry spotted. Do you copy? Sniper! On this mark. Enemy activity. Do you copy? Good deal. Hostile infantry spotted. Over. Snipers on our perimeter. Enemy units on the move. Enemy units on the move. Hostile forces spotted. Over. Enemy activity. Do you copy? Hostile sniper spotted. Over. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. Enemy activity. Do you copy? Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted. Enemy. We've lost control of an outpost. Move out. Position cleared and under control. Enemy sniper. Enemy spotted. Enemy forces. Over. Thanks. Well done. Thanks. Defend this coordinate. Ammo, here! Grenade! Enemy troops identified. Do you copy? Enemy troops identified. Do you copy? Enemy troops. Get demolitions to this position. Over. Get ammo, here! Frag grenade! Фليبدا grenade! Sniper! Position cleared and under control. Enemy units. On the move. UAV transmitting on this mark. Medic. Enemy troops. Enemy forces. Over. Enemy troops identified. Do you copy? Enemy troops identified. Do you copy? Grenade! Hostiles on the ground. Here! Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Grenade! Position under control. Out. Oh!
move. Enemy, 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 let's move. Enemy, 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 let's move. Frag grenade. Let's move. Medic! Enemy activity. Enemy unit. Enemy unit. Enemy forces. Enemy forces spotted. Enemy troop. Frag grenade. Quit recharging. Ammo. Here. Snipers on our perimeter. Hostile forces spotted. Over. Enemy units on the move. Enemy, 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 infantry spotted. Hostile forces spotted. Over. Enemy, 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 infantry. Enemy, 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 infantry. Enemy, enemy, infantry. Enemy, enemy, infantry spotted. Sniper! Enemy forces over to this position. Move out! Attack here! Enemy troop! Demolition needed here. Hit it! UAV online and transmitted. Hostiles on the ground. Enemy forces! Enemy forces! Enemy forces! Enemy forces! Enemy forces! Enemy forces spotted! Frag grenade. Here. Enemy units on the move. Do you copy? Get first aid. Hostile forces spotted. Enemy forces over under control. Out. Good deal. Thanks. Ammo. Here. Thanks. I owe you one. Enemy activity. Do you copy? Attack this enemy activity. Enemy spotted. Hostile sniper spotted. Over. Enemy activity. Do you copy? In this position. Hostile forces spotted. Over. Enemy activity. Enemy units on the move. Hostiles on the ground. Grenade. Enemy units on the move. Enemy forces. Enemy forces. Enemy spotted. Enemy infantry spotted. UAV is seeing no Enemy troop. UAV online and transmitted. Enemy forces over. Hostile snipers. Enemy infantry spotted. Let's move. Enemy troop. Sorry. Got it. Enemy unit. Medic. Enemy activity. Do you copy? Enemy troops identified. Do you copy? Hostiles on the ground. Hostile forces spotted. Over. Right here. Enemy troops identified. Do you copy? Enemy entry spotted. Over. I'm bingo on ammo. Do you bingo on ammo? Do you copy? Need ammo. Bingo on ammo. Do you copy? Running dry. Ammo. Need ammo. Over. Got it. Thanks. I owe you one. Ammo. Here. Thanks, champ. Ammo. Here. Medic. Grenade. Frag grenade. Hostile forces spotted. Over. Here. Hostile forces spotted. Over. Snipers on our perimeter. Enemy troops on the ground. Enemy activity. Do you copy? Enemy troop. Clear. All right, you're good to go. I'm bingo on ammo. Move to this position. Thanks. I owe you one. Okay, enemy unit on the move.
Running dry. Need ammo. Over. Snipers on our perimeter. Sorry, man. No can do. Got it. سقط أحد الرجال. Hostiles on the ground. Enemy troops. Thanks. I owe you one. I owe you one. Enemy units on the move. Enemy units on the move. I need a medic, quick. Do you copy? Hostiles on the ground. Thanks. Enemy units on the move. Hostile infantry spotted. Over. Okay. Enemy units on the move. Enemy activity. Enemy troops identified. Do you copy? Medic. Thanks, champ. Medic. Sorry, man. Hostile infantry spotted. Over. Attack here. Hostiles on the ground. All clear. Position under control. Out. Thanks. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. You copy. Enemy units on the move. Got it. Sniper. Enemy units on the move. Enemy activity. You copy. Enemy activity. You copy. Enemy units on the move. Enemy units on the move. Outpost is being overrun. Enemy. Okay. Requesting unmanned aerial. Requesting a barrage on this target. Request artillery on this target. Enemy activity. Requesting a barrage. Hostile infantry spotted. Over. Enemy forces. Over. Enemy forces. Enemy. Enemy troops identified. Enemy. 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 Infantry. Enemy. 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 Infantry spotted. Attack this coordinate. Enemy forces. Enemy. Enemy. Enemy forces. Enemy. Infantry. Enemy. Enemy. Enemy forces spotted. Enemy forces. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. UAV is being on. Enemy. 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 Infantry spotted. UAV transmitting. Enemy forces. Enemy. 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 Infantry. Enemy troops identified. Enemy infantry spotted. Sniper. Roger on the supply drop. Over. Enemy infantry spotted. Enemy infantry. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry. Enemy infantry. Enemy infantry spotted. Sniper spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy activity. Enemy infantry spotted. Enemy infantry sniper. Enemy infantry spotted. Enemy sniper. Enemy infantry. Enemy forces spotted. Thanks. Requesting UAV overflight. Over. Requesting unmanned aerial. Requesting unmanned aerial. Do you copy? Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy sniper. Enemy infantry spotted. UAV online and Enemy troops. Roger on the supply drop. Over. Thanks. I owe you one. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. UAV transmitting. Enemy forces over. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy forces. Enemy
Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy sniper spotted. UAV online. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy sniper spotted. Enemy forces spotted. Negative. Thanks. Awaiting I owe you one. Stand by. Enemy sniper spotted. Enemy infantry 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 spotted. Enemy forces spotted. You're the finest squad. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. UAV transmitting on Enemy units on the move. Enemy troops. Hostile infantry spotted. Over. Attack this coordinate. Sniper. Attack this coordinate. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy troops. Hit this position. Enemy forces over. Identified. Enemy units on the move. Go! Okay. Hostile infantry spotted. Hostile forces. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry forces spotted. Enemy snipers. Enemy forces spotted. Hostile sniper spotted. Enemy units on the move. UAV transmitting on Hostile sniper spotted. Enemy troops identified. Do you copy? Enemy activity. Do you copy? Hostile infantry spotted. Over. On our perimeter. Roger on Sorry, the man. supply drop. Over. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy snipers. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. UAV transmitting on this mark. Hostile infantry spotted. Over. Requesting unmanned aerial. Over. Requesting unmanned aerial. Do you copy? Okay. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Okay. UAV transmitting on this Enemy mark. activity. Do you copy? Defend this coordinate. No can do. Defend this coordinate. UAV on Enemy units on the move. We've lost control of an outpost. Enemy units on the move. Enemy activity. Copy. You copy. Enemy activity. Do you copy? UAV transmitting on this mark. Hostiles on enemy units on the move. Ammo here. Frag grenade. Enemy infantry spotted. Grenade. Enemy units on the move. Thanks, champ. Enemy troops. Ammo. Artillery strike. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy sniper spotted. Enemy troops identified. Do you copy? Enemy infantry UAV surveillance request. Enemy infantry spotted. Roger on the supply drop. Over.
forces. Enemy UAV overflight. Over. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. UAV online and transmitting. Enemy activity cleared and under control. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Damn it, sorry. Enemy forces over. Hostiles on the ground. Sorry, man. Thanks. I owe you one. 10-4. Enemy units on the move. Requesting enemy troops identified. Do you copy? Requesting UAV. Requesting unmanned aerial. Do you copy? Running dry. Need ammo. Over. Enemy units on the move. We're taking casualties. Over. Enemy troops. You got it. I'm bingo on ammo. Do you copy? Enemy infantry spotted. Enemy units on the move. Requesting UAV over unmanned aerial. Do you copy? Enemy active. Do you copy? Enemy forces over. Hostile infantry spotted. Enemy units on the move. Hostile troops identified. Okay. Enemy infantry spotted. UAV transmitting on this mark. Running dry. Need ammo. Over. Hostile forces spotted. Over. Running dry. Need ammo. Over. Running dry. Need ammo. Over. Enemy activity. Do you copy? Hostile infantry spotted. Over. On ammo. Do you copy? Hostiles on the ground. Running dry. Enemy on the move. Do you copy? Hostile forces spotted. Over. You got it. Enemy troops. Hey, thanks. Good deal. Thanks. You got it. Sniper. Hostile sniper spotted. Over. Enemy forces spotted. Over. Hostile infantry spotted. Over. Enemy activity. Requesting a barrage. On this mark. Enemy activity. Request a enemy activity. Left and right. Do you copy? Enemy troops. Copy. Enemy troops. You got it. Hostiles on the ground. Enemy troops. Enemy troops. Requesting unmanned units on the move. UAV online and transmitting. Enemy units on the ground. Hostiles on the ground. Enemy troops. Requesting unmanned aerial. Requesting UAV overflight. Over. UAV online and transmitting. Enemy activity. Do you copy?
تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ قنبلة. وحدات الأعداء قنبلة. وحدات الأعداء على الأرض. قنبلة. جنود الأعداء على الأرض. وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ النص من الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. تحركات للأعداء تتحرك. تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. وصل القائد الجديد إلى الخدمة. يحتاج إلى دخول وحدات الأعداء. تحركات الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ شوهدت قوات الأعداء. النص من الأعداء. شوهد قناص جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ سريا للأعداء. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ حاضر. تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ جنود الأعداء على الأرض. وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. جاري البث الحي من الطائرة تم الاستيلاء على إحدى النقاط. تحركات الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ شوهد قناص من الأعداء. طائرة بدون طيار تعمل. شوهدت قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. سريا للأعداء. جاري البث الحي من الطائرة شوهدت قوات الأعداء. Frag grenade. ظهر جنود قوات الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. تحرك. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟
تحركات للأعداء. الأعداء تتحرك. ظهر جنود القوات الأعداء تتحرك. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. قوات أعداء حول. الطائرة بدون سيار تعمل وبدأت البحث. تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. تم التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعني؟ وحدات لحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ حركات للأعداء. هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. نفذ وقود الطائرة بدون سيار. انتهى البحث. وحدات الأعداء تتحرك. الطائرة بدون سيار تعمل وبدأت البحث. نحتاج إلى ذخيرة. الله الله. التجهيزات صارت في موقعه. الله الله من الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. شوهدت قوات الأعداء. حركات الأعداء. هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. نحتاج إلى ذخيرة. البث الحي من الطائرة نحتاج بدون إلى سيار. ذخيرة. خطة جيدة. شكرا. تم مسح المنطقة وهي تحت السيطرة. أعتذر. أنا المخطئ. ظهر جنود الأعداء. تحركات للأعداء. هل تسمعوني؟ تحركات للأعداء. هل تسمعوني؟ ألقيت قنبلة. شكرا لك. جنود الأعداء على الأرض. قنبلة. جاري البث الحي من الطائرة بدون سيار. نطلب الذخيرة. حول. نحتاج إلى ذخيرة. نطلب الذخيرة. حول. أين المشكلة؟ وحدات الأعداء تتحرك. جنود الأعداء على الأرض. جاري البث الحي من الطائرة بدون سيار. قناص من الأعداء. أعداء تتحرك. نحتاج إلى ذخيرة. إلى موقعك. حول. أحضر مزيدا من الذخيرة إلى هنا لك بواحد. لك ذلك. جنود الأعداء على الأرض. ستنفذ الذخيرة منا. نحتاج المزيد. تحركات الأعداء. جنود الأعداء على الأرض. شكرا لك. تحركات الأعداء على الأرض. تم التعرف على سرية الأعداء. التعاون الأعداء. الأعداء. هل تسمعوني؟ قنبلة. وحدات الأعداء أحضر تتحرك. مزيدا من الذخيرة. قناص من الأعداء. الطائرة بدون سيار تعمل وبدأت البحث. Frag grenade. وحدات الأعداء تتحرك. جنود الأعداء تتحرك. نفذ وقود الطائرة بدون سيار. انتهى البث. نفذت الطائرة الذخيرة بدون مني. سيار تعمل هل تسمعوني؟ وبدأت البث. وحدات الأعداء تتحرك. شكرا أيها البطل. اتبعني. نفذت الذخيرة مني. هل تسمعوني؟ نفذت الذخيرة مني. الأعداء على الأرض. شكرا لك. ستنفذ الذخيرة منا. وحدات الأعداء تتحرك. حول. قناص من الأعداء.
الطائرة بدون سيار تعمل. بدأت البث. وحدات الأعداء تتحرك. نحتاج إلى ذخيرة متعب. حول. الطائرة بدون نطلب سيار الذخيرة. تعمل. حول. بدأت البث. تم فتح المنطقة وهي تحت إلى ذخيرة. التجهيزات صارت في موقع. نحتاج إلى ذخيرة. نحتاج إلى ذخيرة. نحتاج إلى ذخيرة. شكرا أيها البطل. نطلب الذخيرة. حول. قناص. قوات أعداء. حول. نحتاج إلى ذخيرة. تخفض وصول الطائرة بدون سيار. انتهى البث. سريا للأعداء. تحركات للأعداء. هل تسمعوا بحلول الأعداء؟ جاري البث الحي من الطائرة بدون سيار. ستنفذ الذخيرة منا. نحتاج المزيد. حول. تحركات للأعداء. هل تسمعوني؟ نطلب الذخيرة إلى المتحول. قناص من الأعداء. شكرا. تحركات للأعداء. هل تسمعوني؟ تحركات للأعداء. هل تسمعوني؟ ترميم الأعداء على الأرض. التجهيزات صارت في موقعك. نحتاج إلى ذخيرة. الطائرة بدون سيار تعمل. الله. بدأت البث. شكرا أيها البطل. نطلب الذخيرة. حول. وحدات الأعداء تتحرك. نطلب الذخيرة. تم التعرف على سرية الأعداء. تحركات الأعداء على الأرض. نحتاج إلى ذخيرة. نطلب الذخيرة. حول. صارت قوات جاري الأعداء. البث حول. الحي من الطائرة بدون سيار. صارت قوات الأعداء. حول. تم التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ شكرا. أدين لك بواحدة. صارت قوات الأعداء. حول. نطلب الذخيرة. حول. قوات أعداء. حول. آسف. قوات أعداء. حول. نطلب الذخيرة. صارت في موقعك. صارت قوات الأعداء. شكرا. حول. صارت قوات الأعداء. حول. الطائرة بدون سيار تعمل. بدأت البث. سريا للأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. متعب. انطلق إلى موقعك. حول. جنود الأعداء. تحركات للأعداء. هل تسمعوني؟ سريا للأعداء. جاري قوات البث الأعداء. الحي من حول. الطائرة بدون سيار. ستنفذ الذخيرة منا. نحتاج المزيد. حول. شكرا أيها البطل. ستنفذ الذخيرة منا. نحتاج المزيد. حول. جنود الأعداء على الأرض. ظهر جنود الأعداء من الأعداء. ظهر جنود الأعداء. هل تسمعوني؟ نحتاج إلى طائرة من دون طيار. حول. جاري البث الحي تم من التعرف الطائرة على بدون سرية سيار. الأعداء. هل تسمعوني؟ ظهر جنود الأعداء.
جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. نحتاج المزيد. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ سريع للأعداء. قناص من الأعداء. قناص. نحتاج إلى ذخيرة. من الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. تعمل بدأت البحث. وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. شكرا. أدين لك بواحد. وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. شكرا. أدين لك بواحدة. ستنفذ الذخيرة منا. طائرة بدون نحتاج سيارة المزيد. بدأت البحث. ضرب قوات الأعداء. حول. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ ضرب قوات الأعداء. حول. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. قوات الأعداء. ضرب قوات الأعداء. حول. قوات الأعداء. حول. قوات الأعداء. حول. قوات الأعداء. ضرب قوات الأعداء. حول. قناص من الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء جاري البث الحي من الطائرة بدون سيارة. قناص من الأعداء. قناص من الأعداء. ضرب قوات الأعداء. حول. ضرب قوات الأعداء. حول. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ تحركات الأعداء تتحرك. تم التعرف على سرية الأعداء. هل جاري تسمعوني؟ البث الحي من جنود الطائرة الأعداء بدون على الأرض. تعرف على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ ستنفذ الذخيرة منا. نحتاج المزيد. ظهر قوات جنود الأعداء. يحتاج إلى ذخيرة. التجهيزات صارت في موقعك. شكرا أيها البطل. صفقة جيدة. شكرا. جاري البث الحي من الطائرة بدون سيارة. ضرب قوات الأعداء. حول. وحدات الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ قوات الأعداء. حول. طائرة بدون سيارة تعمل قوات بدأت الأعداء. البحث. حول. التجهيزات صارت في موقعك. تم التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. آسف اللعنة. آسف. نحتاج إلى ذخيرة. نحتاج إلى مسعف. حول. نحتاج إلى ذخيرة. توقفت عن إلى العمل. المسعف. وحدات الأعداء تتحرك إلى موقع. حول.
وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. هل تسمعني؟ ظهر جنود الأعداء. الطائرة بدون طيار تعمل. بدأت البث. نحتاج إلى طائرة من دون طيار. حول. وحدات الطائرة بدون طيار ما تدار. فليبدأ حسنا. الطلب مرفوض. شكرا لك. صفقة جيدة. شكرا. قوات اعداء حول. قوات الاعداء حول. قوات الاعداء حول. نحتاج الى طائرة من دون طيار. حول. رفض التعزيز الطائرة من دون طيار. الطائرة من دون طيار. على الكلام الفارغ. وانتقل خارج الشبكة. وحدات الاعداء تتحرك. تعمل. بدأت البث. وحدات ظهر الجنود وانتقل خارج الشبكة. فليبدأ قوات الاعداء حول. عد الآن إلى القتال. ظهرت قوات الاعداء حول. قوات الاعداء حول. تحركات الاعداء تتحرك. وحدات تحركات الاعداء. ظهر جنود الاعداء. ظهر جنود الاعداء. تم التحرك على سرية الاعداء. تسمعني؟ قوات اعداء حول. ظهرت قوات الاعداء تطلب الذخيرة. وحدات الاعداء تتحرك. جنود الاعداء على الارض. رجال البث الحي من الطائرة بدون طيار. قنبلة. Enemy units on the move. ألقيت قنبلة. Enemy activity. Do you copy? أحضر الإسعافات الأولية إلى هنا. أحضر الإسعافات الأولية. New commander is on duty. UAV online and transmitting. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. حسنا. انطلق الآن. فجأة ستعيش أيها الجندي. عد الآن إلى القتال. Enemy forces spotted. أحضر الإسعافات الأولية إلى هنا. أحضر الإسعافات الأولية إلى هنا. Running dry. Need ammo. ألقيت قنبلة. عد الآن إلى القتال. Enemy forces spotted. قنبلة. Enemy units on the move. UAV online and transmitting. تم إلقاء قنبلة. ألقيت قنبلة. I'm bingo on ammo. Do you copy? Sniper! Thanks. We've regained control. Good work, man. Clear. All right. You're good to go. Sniper! UAV transmitting on this one.
and under control. Enemy units on the move. Enemy troops. Enemy forces spotted. Enemy snipers spotted. UAV online and transmitting. Outpost is being overrun. UAV is bingo on fuel. Transmission ending. Enemy units on the move. Enemy activity. Do you copy? Enemy units on the move. UAV online and transmitting. The enemy is in control. Work harder, soldiers. Enemy units on the move. Enemy units on the move. Control restored. Well done. UAV online and Enemy transmitting. snipers spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Position cleared and under control. سقط أحد الرجال Sniper! Sniper! UAV online and transmitting. Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted. Outpost is being overrun. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Sniper spotted. Offline. ستنفذ الذخيرة منا قنبلة ستنفذ الذخيرة قنبلة UAV online and transmitting. Enemy sniper spotted. الذخيرة مني Enemy forces spotted. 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 Enemy units on the move. Enemy activity. Do you copy? All clear. Position under control. Out. Enemy forces. Enemy forces. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy spotted. Hostile infantry spotted. Over. UAV transmitting on this mark. Snipers on our perimeter. Enemy activity. Do you copy? Defend this position. Hostile forces spotted. Over. Over. Enemy forces spotted. Position cleared and under control. Hostile infantry spotted. Over. Enemy activity. Enemy activity. Copy. Do you copy? Enemy units on the move.
Over. Hostile forces. Enemy over. Requesting ammunition. Over. UAV online and transmitting. Enemy units on the move. نحتاج مزيدا من الذخيرة. نحتاج ذخيرة هنا. نحتاج ذخيرة هنا. Spotted. Enemy forces. Hostile forces spotted. Over. Enemy units on the move. Enemy infantry spotted. Enemy infantry. Enemy infantry. Enemy infantry. نحتاج إسعافات أولية هنا. Enemy troops. Medic. Enemy units on the move. Hey, thanks. Enemy troops identified. Do you copy? UAV transmitting on this mark. Enemy forces, over. Defend this position. Enemy activity, do you copy? Enemy units on the move. Enemy activity, do you copy? Enemy units on the move. Activity, do you copy? Outpost is being overrun. Enemy forces, over. Hostile forces spotted, over. Enemy activity. Medic. UAV transmitting on this mark. Enemy infantry spotted. Enemy forces, over. Hostile sniper spotted, over. Enemy forces, over. Perimeter. Enemy forces spotted. UAV transmitting on this mark. Good deal, thanks. We've lost control of an outpost. Enemy units on the move. Position cleared and under control. Move out! Attack here! Enemy forces, over. Hostile infantry spotted, over. Enemy infantry spotted. Mage! UAV online and transmitting. Enemy forces, over. Enemy forces, over. Sniper! Requesting unmanned aerial. Do you copy? Good deal. Requesting UAV overflight. Over. Position cleared and under control. Enemy forces, over. Unmanned aerial. Do you copy? UAV transmitting on this mark. Hey, thanks. Good deal, thanks. Enemy forces, Enemy forces, over. Enemy sniper, spotted. Hey, thanks. Enemy sniper spotted. Sniper! Enemy forces, enemy infantry spotted. Enemy forces spotted.
cleared and under control. Enemy sniper. Enemy forces spotted. Infantry spotted. Over. Forces spotted. Over. UAV transmitting. Enemy sniper. Enemy spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Attack this position. UAV offline. Enemy Position cleared and under control. Hostile forces spotted. Hostile forces spotted. Over. Transmitting on this mark. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Hey, thanks. Enemy forces spotted. Enemy spotted. Good deal, thanks. UAV is bingo on fuel. Transmission ending. We've lost control of an outpost. Online and transmitting. Attack this coordinate. 10-4. This position. Enemy forces spotted. Enemy sniper. Enemy infantry spotted. Thanks, champ. Enemy forces over. Enemy activity. Do you copy? UAV online and transmitting. Enemy units on the move. Enemy activity. Do you copy? Enemy units on the move. Enemy infantry spotted. UAV online and transmitting. Hostile forces spotted. Over. Enemy infantry spotted. Enemy units on the move. Snipers on our perimeter. Enemy forces spotted. Infantry spotted. UAV is bingo on fuel. Transmission ending. Enemy troops. UAV transmitting on this mark. Enemy forces spotted. Copy. Enemy forces spotted. Enemy units on the move. Hostiles on the ground. Enemy infantry spotted. We need support. Do you copy? Enemy UAV troops. online and transmitting. You got it. Enemy troops. Enemy troops. Hey, thanks. Outpost is being overrun.
needed here. Good deal, thanks. You got it. Okay. Enemy troops. Enemy forces, over. Hostile forces spotted, over. UAV offline. Enemy activity. Do you go? Go! Go! Enemy sniper spotted. Move out. Enemy sniper spotted. Enemy infantry spotted. Sniper spotted. Enemy spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Sniper! Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Frag grenade! Grenade! Enemy sniper. Enemy forces spotted. We need supply drop at this coordinate. Over. UAV online. Affirmative. Supplies are airdropping now. Over. Enemy infantry. Enemy infantry. Enemy infantry spotted. Hey, thanks. Frag grenade! Enemy sniper spotted. Enemy forces spotted. Enemy sniper spotted. Enemy units on the move. Enemy troops. UAV offline. Enemy forces over. Enemy forces over. Enemy forces. Enemy forces over. Need ammo. Over. Enemy activity. You copy. UAV Medic. online and transmitting. Enemy infantry spotted. Enemy sniper. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Ammo! Here! Frag grenade! Sorry, Chief. Thanks. I owe you one. Hostiles on the ground. Enemy forces spotted. Enemy forces over. Go on ammo. Do you copy? We need ammo. Ammo! Here! Running dry. Need ammo. Over. Medic! Frag grenade! Frag grenade! Enemy activity. Do you copy? Outpost is being overrun. Hostile forces spotted. Over. Hostile forces spotted. Forces spotted. Over. Enemy units on the move. Enemy troops. Medic! Enemy infantry spotted. Enemy units on the move. Enemy units on the move. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. We need ammo. Enemy activity. Do you Enemy units on the move. Enemy units on the move. Supplies at your position. Demolitions needed here. Demolitions needed here. Demolitions needed here. You got it. Enemy sniper spotted. Enemy activity. You copy. Enemy forces over. Enemy forces over. Enemy forces over. Demolitions needed here. You got Demolitions needed here. You got Demolitions needed here. Enemy units Demolitions needed here. Enemy units on the move. Do you copy? UAV transmitting on this. Enemy sniper spotted. Enemy infantry spotted. Enemy activity. Do you copy? Running dry. Enemy activity. Do you go on ammo? Do you copy? Demolitions needed here. Demolitions needed here. Demolitions needed here. Demolitions needed here. Enemy forces over. Hostile forces over. Outpost is being overrun. UAV online and transmitting. Good deal, thanks. Good deal, thanks. You got it.
spotted. Enemy sniper. Enemy forces. Enemy forces. Over on it. Over. Here! Enemy forces. Over. Good deal. Thanks. UAV transmitting on this mark. Enemy forces. Enemy forces. Enemy forces. Spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Running All dry. clear. Enemy infantry spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. I'm bingo on enemy unit on the move. UAV transmitting on Enemy this mark. infantry spotted. Move out. Attack here. Enemy infantry spotted. Medic. Enemy unit on the move. Enemy troops. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Over. Enemy forces over. Enemy forces over. Enemy troops. Medic. UAV online. Enemy forces over. Enemy forces over. Enemy infantry spotted. On the move. We need support. Do you copy? Enemy units on the move. We need support. Enemy forces spotted. Enemy activity. Do you copy? Supplies at your position. Sniper! Grenade! Hostile forces. Enemy forces over. Enemy units on the move. Enemy forces over. Hostile forces. Enemy forces over. Do you copy? Bingo on ammo. Do you copy? Enemy units on the move. UAV transmitting. Enemy forces spotted. Enemy sniper. Enemy forces spotted. I need a medic here! Medic! Enemy forces spotted. All clear. Position under control. Out. Enemy activity. Do you copy? Hostile forces spotted. Enemy sniper spotted. Enemy units on the move. Enemy forces over. Hostile forces enemy spotted. Over. Hostiles on the ground. Sniper! All clear. Position under control. Out. Medic! Medic! Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Medic! Enemy activity. Do you copy? Enemy sniper spotted. All clear. Position under control. Out. Thanks. Good I deal. owe you a Good deal. Thanks. Enemy unit on the move. Hey, thanks. Enemy activity. Do you copy? Enemy units on the move. Enemy units on the move. Let's move. Enemy activity. Do you copy? UAV transmitting on this mark. Enemy sniper spotted. Running dry. Thanks. We need ammo. Over. We're going over to defend. We've lost Here. control of an outpost. Hostile forces. Enemy forces spotted. Enemy forces over. Enemy forces over. Enemy forces over. Enemy forces over. Enemy forces spotted. Attack this position. Enemy activity on the move. Do you copy? UAV online and transmitting. Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted.
copy? Enemy unit on the move. Do you copy? Demolitions needed here. Demolitions needed here. Hey, thanks. Hey, thanks. Good deal, thanks. Move out! Attack here! Hostile forces spotted. Over. Sniper! UAV transmitting on this mark. Enemy forces spotted. Thanks, Champ. Enemy forces spotted. Enemy sniper spotted. Enemy units on the move. Enemy forces, over. Hostile forces spotted, over. Hostile forces, enemy forces, over. Enemy forces spotted. Enemy units on the move. Enemy activity. Enemy units on the move. UAV online and Enemy sniper. Enemy Unmanned sniper aerial. spotted. Hey, thanks. Good deal, thanks. Negative. UAV already airborne. Over. Enemy units on the move. Do you Position copy? cleared and under control. Enemy units on the move. Enemy troops. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy troops on the ground. Enemy forces spotted. Sniper. Enemy forces sniper. Hostile forces spotted. Over. Enemy forces spotted. Enemy troops identified. Enemy forces over. UAV transmitting on this mark. Enemy sniper spotted. Medic! Sorry. Enemy units on the move. Sniper. Enemy units on the move. Enemy sniper Defend spotted. this position. Enemy units on the move. Mind the following position. Do you copy? Enemy sniper spotted. Requesting unmanned aerial. Do you copy? UAV online and transmitting. Enemy Defend troops. this position. Enemy sniper spotted. Sorry, Chief. Move out! Attack here! Enemy activity. Do you copy? Enemy units on the move! Enemy units on the move! Enemy sniper spotted. Enemy infantry spotted. Enemy hostile forces spotted. Over. Enemy forces spotted. Over. Hostiles on the Stop ground. yakking and get off this net. UAV transmitting on Enemy this mark. forces spotted. Enemy activity. Enemy units on the move. Enemy activity. Do you copy? Hostile infantry spotted. Over. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy sniper spotted. Hostiles on the ground. Medic. Enemy sniper spotted. Enemy sniper. Sniper. Enemy forces over. UAV online and transmitting. Enemy sniper spotted. Sniper. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Sniper. Medic. Enemy sniper spotted. Sniper. Hey, thanks. Let's move. UAV online and transmitting. Enemy sniper spotted.
Post is being overrun. Hostile forces spotted. Over. Enemy forces. Enemy units on the move. Enemy sniper spotted. Thanks. I owe you one. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Requesting UAV overflight. Enemy units on the move. How about some help over here? How about some help over here? Over here. Enemy forces spotted. Position Enemy clear and under activity. Do control. you copy? Enemy forces. Over. Hostile forces spotted. Over. UAV online and transmitting. Enemy sniper spotted. Enemy We're going over forces to the spotted. fence. Here. Enemy sniper spotted. Requesting UAV overflight. Over. Defend this UAV position. support. Enemy forces spotted. Hostile forces spotted. Over. Enemy units on the move. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy infantry. Enemy infantry spotted. Overflight. Over. Position cleared and under control. Negative. Move it. UAV Hostile forces already spotted. Move in. it. You got it. Enemy units on the move. Sorry, Chief. Enemy activity. Do you copy? UAV offline. Requesting UAV overflight. Over. Enemy units on the move. Negative. UAV already airborne. Over. Online and transmitting. Enemy activity. Do you copy? First aid here. Enemy sniper spotted. Enemy activity. Do you copy? Position cleared and under control. Enemy activity. Do you copy? Enemy activity. Hostiles on the ground. Enemy activity. Enemy forces. Over. Hostile forces spotted. Over. UAV offline. Hostiles on the ground. Enemy units on the move. UAV transmitting. Enemy activity. Do you copy? Enemy activity. Do you copy? Enemy infantry spotted. Hostile forces spotted. Over. Hostile forces spotted. Over. Enemy units on the move. Enemy activity. Enemy activity. Do you copy? Enemy units on the move. Hostile forces spotted. Over. Roger that. Enemy units on the move. Hostile forces spotted. Over. Enemy troops. Hostiles on the ground. Medic. UAV offline. Move it! Go! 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 Enemy forces! Go! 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 Stop yakking and get off this net. Stop yakking and get off this net. UAV transmitting on this one. Grenade. Frag grenade. Medic! Medic! Stop yakking and get off this net. Enemy forces spotted. Demolition's needed here. Demolition's needed here. Grenade. First aid. Here. UAV online and transmitting. Demolition's needed here. Enemy unit. Demolition's Enemy needed units here. on the move. Demolition's Enemy needed here. forces spotted. Demolition's needed here.
Demolitions needed here. Demolitions needed here. Demolitions. Hostiles on the ground. Medic. Move it. Medic. Enemy activity. Medic. Enemy units on the move. Forces spotted. Over. Hostile forces spotted. Over. Enemy activity. Do you copy? Follow me, soldiers. UAV online. ألقيت قنبلة. ألقيت قنبلة. سقط أحد الرجال. Requesting ammunition. Over. UAV online and transmitting. Requesting a medic. We need ammo. Over. We need ammo. Medic to this position. Over. Enemy troops. Requesting a medic. We need ammo. Over. Medic to this position. Requesting ammunition. Over. Do you copy? Requesting a medic. We need ammo. Position. Enemy forces. Enemy forces. Enemy forces spotted. Enemy sniper spotted. UAV transmitting on this mark. Go! Move it! Go! Stop yakking and get off this net. Clear. You'll live, buddy. Stop yakking and get off this net. Stop yakking and get off this net. Medic. ألقيت قنبلة. Move it! Enemy requesting unmanned aerial. Do you copy? Enemy forces. Move it! UAV already airborne. Go! Enemy activity. Do you copy? أقبل المسعف. Move it! Go! Medic! UAV is bingo on fuel. Transmission ended. Enemy activity. Enemy units on the move. Enemy spotted. Do you copy? We need ammo. Enemy infantry spotted. Medic. I owe you one. قنبلة. Defend this position. Enemy forces spotted. Enemy troops. Medic. UAV transmitting. Enemy forces over. Move it. Medic. Enemy units on the move. Enemy activity. Do you copy? Enemy activity. Do you copy? Medic. Enemy units on the move. Medic. UAV is bingo on fuel. Medic. Enemy forces spotted. Over. ألقيت قنبلة.
Thanks, much appreciated. Medic, hostile forces spotted. Over. Medic! We're going over to defense. Here. Enemy units on the move. Outpost is being overrun. Enemy forces, over. Medic! Hostile forces spotted, over. Hey, thanks. I owe you one. Here! Here! All clear. Position under control. Out. Go! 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 Requesting unmanned aerial. Do you copy? Medic! Enemy activity. Enemy activity. Medic! Medic! Enemy activity. Do you copy? Attack this position. Go! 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 Defend this coordinate. Roger. We're going over to defense. Here. You got it. Noah, transmission ending. We're losing men left and right. Do you copy? Hostiles on the ground. Transmitting mark. Hold this back coordinate. Over. Medic! Enemy units on the move. أحضر الإسعافات الأولية إلى هنا. We need support. Do you copy? Roger. Going over to defense. Here. How about some help over here? Grenade! Ammo? Get ammo here! Ammo here! Grenade! Ammo right here! UAV transmitting on this mark. Hostiles on the ground. Enemy troops. Grenade! First aid! Here! Ammo here! Enemy troops! Grenade! Enemy troops identified. Do you copy? Clear! Thanks, Jim. Medic! Okay. Thanks, enemy units on the move. Clear! All right! Good deal, thanks. Hostiles on the ground. First aid! Here! Get first aid! Here! Enemy activity. Do you copy? Follow me, soldiers! Follow me, soldiers! Hostiles on the ground. Follow me! Hit it! Running dry. Need help. Online. Yes. Frag grenade! Enemy infantry spotted. Medic! Enemy infantry spotted. Clear! You'll live! First Medic, Clear! Recharge! Now get enemy back! forces. Enemy infantry spotted. Overrun. Move it. Enemy forces spotted. Thanks. I owe you one. All right! You're good to go! First aid! Here! First aid! Medic!
online and transmitting. Attack this position. Good deal. Thanks. Enemy units Roger that. Roger that. All clear. Enemy forces over. Enemy forces spotted. Stop yakking and get off this net. Enemy infantry spotted. تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. سريع للأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ الأعداء. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ الله لك ذلك. سريع للأعداء. تحركات الأعداء، هل تسمعوني؟ فليبدأ حسن. القائد الجديد في الخدمة. شوهدت قوات الأعداء. الطائرة بدون طيار تعمل وبدأت البث. سريع للأعداء. الإسعافات الأولية إلى هنا. نحتاج إسعافات أولية هنا. الطائرة بدون طيار تعمل وبدأت البث. ظهر جنود الأعداء. لك ذلك. نحتاج إلى دعم، هل تسمعني؟ جنود الأعداء، هل تسمعني؟ الطائرة بدون طيار توقفت عن العمل. تحركات وحدات جنود الأعداء على الأرض.
جاري البث الحي من الطائرة بدون تم طيار. التعرف على سرية الأعداء. هل تسمعني؟ قوات الأعداء حول. التجهيزات صارت في موقعك. جنود الأعداء على الأرض. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. اهجم على هذا الموقع. احتاج إلى ذخيرة. نفذ وقود الطائرة بدون طيار. انتهى البث. وحدات الأعداء تتحرك. أين المسعف؟ تحركات الأعداء، هل تسمعني؟ لا يمكن استخدام هذا الدعم لأن فريقك لا يتم تأييده. سرية للأعداء. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. مرحبا بك في الخدمة يا القائد. الطائرة بدون طيار تعمل. بدأت البث. تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى. ظهر جنود الأعداء. جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. الطائرة بدون طيار تعمل. شوهدت قوات الأعداء. اضرب هذا الموقع. ظهر جنود الأعداء. جاري الإسقاط المدالي. حول. ظهر جنود الأعداء. جاري البث الحي من الطائرة. فليبتعد. الطائرة بدون طيار تعمل. بدأت البث. احتاج إلى مسعف. حول. ظهر جنود الأعداء. تحركات الأعداء، هل تسمعني؟ جنود الأعداء على الأرض. ينطلق. وقود الطائرة بدون طيار. انتهى البث. جنود الأعداء على جاري الأرض. البث الحي من الطائرة بدون طيار. احتفظ بهذه الإحداثيات.
حول. أحسن. شكرا. جاري الإسقاط المزالي. حول. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. الطائرة بدون طيار تعمل. تم فتح المنطقة وهي تحت السيطرة. شوهدت الأعداء من الأعداء. قنبلة. ألقيت لك ذلك. تم فتح المنطقة وهي تحت السيطرة. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. نطلب الذخيرة. حول. لك ذلك. جاري الإسقاط المزالي. شوهدت من الأعداء. تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. الطائرة بدون طيار تعمل. بدأت البث. نحتاج إلى دعم. هل تسمعني؟ نحتاج إلى بعض المساعدة هنا. شكرا. I'm bingo on ammo. Clear. Sorry. توقفت عن العمل. Get first aid. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط وهي تحت السيطرة. ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإعداديات. الطائرة بدون طيار تعمل. بدأت البث. غير ممكن. تحركات الأعداء. تسمعوني؟ جاري الإسقاط المزالي. حول. نحتاج إلى بعض المساعدة هنا. نحتاج إلى دعم. هل تسمعني؟ جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. أين المسرف؟ وحدات تحرك. Clear. Frag grenade. تم مسح المنطقة وهي تحت السيطرة. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ بدأت البث. شكرا أيها البطل. وحدات الأعداء. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ جنود الأعداء على الأرض. جنود الأعداء على الأرض.
جاري الإسقاط المزالي. حول. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. نحتاج إلى بعض المساعدة هنا. تم مسح جميع المناطق. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. انتهى. تحرك بسرعة. الله. الحي من الطائرة بدون طيار. نحتاج إسعافات أولية هنا. جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى. تم تدمير منصة الطائرات بدون طيار. جاري الإسقاط المزالي. حول. تم إصلاح منصة إطلاق الطائرة بدون طيار. نحتاج إلى دعم. هل تسمعني؟ تم إصلاح الطائرة الصناعية في حالة صناعية. حول. جهاز تعقب الأقمار الاصطناعية في حالة سيئة. وحدات الأعداء تتحرك. جاري البث الحي من الطائرة طائرات النص من الأعداء. ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإعداديات. شكرا. أدين لك. ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإعداديات. مستحيل. أين المسرف؟ نحتاج إلى دعم. هل تسمعني؟ نحتاج إلى دعم. هل تسمعني؟ الأعداء. جاري الإسقاط المزالي. حول.
جاري الإسقاط المازال. حول. أحسن. شكرا. نحتاج إلى بعض المساعدة هنا. تم إصلاح تم الاستيلاء على إحدى النقاط. نحتاج إلى بعض المساعدة هنا. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. شكرا. أحسن. شكرا. شكرا. أقدر لك ذلك. ظهرت قوات الأعداء. حول. دافع عن هذه الإحداثيات. علم. تعقب الأقمار الاصطناعية. واحد الأعداء تتحرك. حاضر. النقاط. حاضر. حاضر. شكرا أيها البطل. لك ذلك. وحدات حركات الأعداء تتحرك. تم الاستيلاء على جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى. تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ جاري الإسقاط المازال. حول. تم إصلاح منصة إطلاق الطائرة بدون طيار. آسف زميل. الطائرة بدون طيار تعمل وبدأت. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. تم تدمير منصة الطائرات بدون طيار. تم مسح جميع المناطق. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات جنود الأعداء. قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. جاري الإسقاط المازال. حول. تم إصلاح منصة إطلاق الطائرة بدون طيار. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. شكرا. أدين لك بواحدة. تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى. نحتاج إلى بعض المساعدة هنا. تم تدمير منصة الطائرات. نحتاج إلى دعم، هل تسمعني؟ انتقل إلى هذه الإحداثيات. حرك رجالك إلى هذه الإحداثيات. علم. حاضر. تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى. جاري الإسقاط المازال. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. تم التعرف على انتقل إلى هذه الإحداثيات. تسمعوني؟
ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. وحدات الأعداء تتحرك. شوهدت قوات ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء على أهل جنود الأعداء. قناص من الأعداء. قوات الأعداء. انتقل إلى هذه الإحداثيات. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت الأعداء. جاري الاسقاط المذالي. شوهدت قوات جنود الأعداء. شكرا. أدين لك بواحد. تم الاستيلاء على جميع المناطق. تم إصلاح منصة الموقع تحت السيطرة. انتهى. تم تدمير منصة الطائرات بدون طيار. I need a medic here. حاضر. شوهدت قوات جنود الأعداء. جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. جاري الاسقاط المذالي. حول. تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. الأعداء تتحرك. قوات أعداء حول. تم إصلاح ظهر جنود الأعداء. تم تدمير منصة الطيار. تم مسح جميع المناطق. تم الاستيلاء على ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإحداثيات. ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإحداثيات. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. جاري الاسقاط المذالي. حول. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات جنود الأعداء. ظهر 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 جنود الأعداء. دافع عن هذه الإحداثيات. دافع عن هذه الإحداثيات. شوهد قناص من الأعداء. أين المسعف؟ شكرا أيها البطل. شكرا. أدين لك بواحدة. جاري الاسقاط المذالي. حول. شكرا. أدين لك بواحدة. تم إصلاح منصة إطلاق الطائرة بدون طيار. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. تحرك بسرعة. تحرك بسرعة. ظهرت قوات الأعداء حول. نفذ وقود الطائرة بدون طيار.
تحرك. قوات الأعداء أول أسرية الأعداء. هل تسمعوني؟ قنبلة. جاري البث الحي من الطائرة بدون تحرك طيار. بسرعة. أين المسعف؟ يوجد قناص في المنطقة. تحفظ وقود الطائرة بدون طيار. أين المسعف؟ طائرات بدون طيار. السيطرة على إحدى النقاط. جاري الاسقاط المزالي. حول. وحدات الأعداء تتحرك. تم إصلاح منصة إطلاق الطائرة بدون طيار. الطائرة بدون طيار. تحركات الأعداء تسمعوني؟ تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ الأعداء. سريا للأعداء. الطائرة بدون طيار تعمل. بدأت البث. جاري الاسقاط المزالي. حول. جنود الأعداء على الأرض. تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من الأعداء. جاري الاسقاط المزالي. حول. تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى. تحركات الأعداء. هل تسمعوني؟ ظهر جنود الأعداء. قوات الأعداء. تم مسح المنطقة وهي تحت السيطرة.
توقف العمل جهاز تعقب الأقمار الاصطناعية. ظهرت قوات الأعداء حول ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإحداثيات. ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإحداثيات. تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ تم الاستيلاء على إحدى النقاط. تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ تم مسح المنطقة وهي تحت السيطرة. جاري الإسقاط المزالي. حول. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. وحدات حركات للأعداء، هل تسمعوني؟ وحدات الأعداء تتحرك. وحدات الأعداء تتحرك. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. وحدات الأعداء تتحرك. جاري الإسقاط المزالي. حول. اهجم على هذه الإحداثيات. تم مسح اهجم على هذه الإحداثيات. ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإحداثيات. ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإحداثيات. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإحداثيات. جاري الإسقاط المزالي. حول. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء على إحدى جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. دافع عن هذه الإحداثيات. قوات الأعداء. شوهد. ظهر جنود الأعداء. تم مسح جميع المناطق. تعمل وبدأت الموقع تحت السيطرة. شوهدت قوات الأعداء. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. تم مسح المنطقة وهي تحت السيطرة. جاري الإسقاط المزالي. حول. الطائرة بدون طيار تعمل وبدأت البث. لإصابة هذه الهدف. نحتاج إلى طائرة من دون طيار. حول. ظهر جنود الأعداء. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. تم مسح جميع المناطق.
شوهدت قوات الأعداء. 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 ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإحداثيات. شوهدت قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جاري الاسقاط المزالي. تم فتح المنطقة وهي تحت السيطرة. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت الناس من جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. ظهر جنود الأعداء. ظهر جنود الأعداء. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. تم تدمير منصة الطائرات بدون طيار غير متوفرة لقد دمرت منصة الإطلاق. جاري الإسقاط المزالي. حول. وحدات الأعداء. تم إصلاح جهاز تعقب الأقمار. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط. تم مسح المنطقة وهي تحت السيطرة. تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى. قوات أعداء. حول. ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإحداثيات. ارسل وحدات الإصلاح إلى هذه الإحداثيات. جاري الإسقاط المزالي. حول. تم إصلاح منصة إطلاق الطائرة بدون طيار. جاري البث الحي من الطائرة بدون طيار. ظهر جنود الأعداء. جهاز تعقب الأقمار الاصطناعية. يحتاج إلى ذخيرة. الطائرة بدون طيار تعمل وبدأت البث. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. وحدات الأعداء تتحرك. تغيير الأعداء إلى ذخيرة. تغيير الأعداء. نحتاج أسعافات أولية هنا. أوقف إطلاق النار. نحتاج أسعافات أولية هنا. الطائرة بدون طيار تعمل وبدأت البث. شوهد قناص من الأعداء. السيطرة على إحدى النقاط. شوهد قناص
منصة جاري الإسقاط المبالغ. حول. تم تدمير منصة الطائرات بدون طيار. أحضر الإسعاف الأولية إلى هنا. شوهدت قوات جنود الأعداء. احتفظ بهذه الاحداثيات. تم جميع المناطق. دافع عن هذه الاحداثيات. السيطرة. انتهى. تم الإبلاغ. شوهد قناص من الأعداء. أين المسعف؟ أين المسعف؟ Medic! Clear. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. Thanks. Roger that. Get first aid! أين المسعف؟ Get ammo here! شكرا أيها البطل. Let's move. تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. جاري الإسقاط المذالي. ظهر جنود الأعداء. شوهد قناص من جنود الأعداء. شوهدت قوات جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. نحتاج إلى دعم. هل تجد المسعف؟ الله. You'll live, buddy. Now get back to the fight. قوات أعداء تحول. الله. ظهر جنود الأعداء.
له فليبتعد تعيش أيها الجندي. خذ الآن القتال. ظهر جنود الأعداء. شوهدت قوات الأعداء. جاري لإسقاط المذالي. وحدت تغيير الأعداء. تحركات للأعداء، هل تسمعوني؟ ظهر جنود الأعداء. تم إلقاء قنبلة. قنبلة. جاري لإسقاط المذالي. حول. أين المسلم؟ جنود الأعداء على الأرض. ظهرت قوات الأعداء. حول. تم فتح المنطقة وهي تحت السيطرة. أين المسعف؟ فليبتعد الجميع. شوهدت قوات الأعداء. شوهدت قوات جنود الأعداء. تم فتح المنطقة وهي تحت السيطرة. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. تحتاج إلى ذخيرة. شوهدت قوات الأعداء. تعتذر، لقد أخطأت. تم الاستيلاء على إحدى النقاط. شوهدت قوات الأعداء. جاري لإسقاط المذالي. حول. فقدنا السيطرة على إحدى النقاط.
نحتاج إلى دعم. هل تم إطلاق تسمعني؟ منصة إطلاق طائرة بدون طيار. لدينا دائرة كثير من الرجال يمنة ويسرا. هل تسمعني؟ Hi, I'm Sarah. I'm a gaming strategist here at YouTube, and today we're doing a channel checkup with Alice from the channel Alaska. So Alice, can you tell us a little bit more about your channel and what type of content you make? So my channel is currently about gaming, and I mostly do gaming walkthroughs that are around 40 minutes to an hour long episodes. Sometimes I'll throw in a review or a gaming vlog where
copy. Enemy turret identified. You spotted. Vehicle dropped in your sector. Sorry! I'm bingo on ammo. Oscar forces spotted. Enemy forces, over. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Roger that. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy units on the move. Enemy APC spotted. Enemy units on the move. Enemy forces, over. Enemy troops being overrun. Enemy infantry spotted. Enemy units on the move. Enemy units on the move. Enemy units on the move. You got it. All clear. Position under control. Out. You got it. Hostile APC. Enemy forces spotted. Over. Enemy units on the move. Enemy troop. Enemy active. Enemy troop. Enemy troop. Enemy forces spotted. Enemy infantry spotted. Enemy units on the move. Artillery spotted. Enemy forces spotted. Enemy units on the move. Enemy APC. Do you copy? Enemy units on the move. Enemy forces spotted. Do you copy? Hostile infantry spotted. Enemy troops identified. Do you copy? Enemy troop. Artillery, your area. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted.
infantry spotted. Enemy units on the move. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Cars spotted. Enemy rifles spotted. Enemy spotted. Enemy activity. Do you copy? Enemy armor. Enemy forces spotted. Enemy units on the move. Enemy troops. Artillery. Enemy forces. Enemy armor spotted. Enemy spotted. We got hostile arms. And four. We need repairs, quick. Do you copy? Enemy forces. Enemy infantry. Enemy units on the move. Enemy infantry spotted. Hey, thanks. UAV transmitting on this mark. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy units. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy sniper spotted. Snipers on our perimeter. Enemy units on the move. Enemy forces spotted. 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 Enemy sniper spotted. Hostile soldiers. Requesting ammunition. Over. Enemy sniper spotted. Enemy forces sniper spotted. Artillery. Enemy forces. We got hostile armor. ATC identified. Enemy forces spotted. Enemy armor spotted. Enemy forces spotted. Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted. Enemy armor spotted. Enemy spotted. UAV transmitting on this mark. We need repairs, quick. Enemy sniper spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Sniper spotted. Enemy sniper spotted. Hostile strike. Spotted. Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy spotted. Enemy forces spotted. Sorry, enemy vehicles. Enemy vehicles. Okay. Roger that. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces armor spotted. Snipers on our perimeter. All clear. Enemy sniper spotted. Enemy forces spotted. UAV transmitting on this mark. Enemy sniper spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Enemy APC spotted. Enemy APC. Enemy APC spotted. Enemy sniper spotted. Enemy sniper spotted. Enemy
spotted. Good deal. Enemy sniper spotted. Enemy